Shalom. Horas dihita salutna, manang di dia pehita maringana. Tikion Jupang do pehita di Persejaran Sekolah Sabat edisi Bahasa Batak di YouTube Advent Batak Channel. Au Pandita Yesu Manungkalit dohot Pendeta Ye Purba, Gembala Jemaat Distrik Pakat. Nah, noaeng adong dua narasumber na baru di YouTube Advent Batak Channel. Pendeta LF Silitonga, Direktur Komunikasi Daerah Sumatera Kawasan Tengah. Horas. Shalom Pak Pendeta. Shalom. Horas. Napa duahon narasumber ta Pendeta DF Tampu Bolon, Gembala Distrik Bagan Batu, Riau. Shalom Pak Pendeta. Shalom. Shalom. Horas. Baik. Tikon ta persejari ma persejaran pasiahon. Namar judul Pinasu Pasu Manaro Marhite Hite Gowarni Jehova. Ayat siapilon dihita tikion batu naung binolokon ni akka pande bagas ima jadi batu parsuhi sihan Jehova doi masa holongan doi anggo di matatta. Psalmen 110 alu ayat 22 1-20. Adron ta mulai persejaran pasiahon ta undang ma dua buka nani pasat Pandita LF Silitonga. Baik, martangyang mahita. Tuhan Jehova debata namin na maringanan di surgo. Pupuji jalahu pasangap pami ho Tuhan dia pala di tikion. Sadatiki nadenggan boy hami pajupang. Nalau diskusi marsiajar perjalanan sekolah sahabat. Tuhan urupi hami. Asa buat tusi hami persejaran nanen ku diskusi ho kami apaletikyon. Tarlu mobi tuna posom Pendeta Yutresmen Simanukalit, suang songoni Pendeta Erwin Donald Purba, suang songoni Pendeta David Tampu Bolon, jala dohot na posom. Nalau berdiskusi taringot tu persejaran sekolah sahabat apaletikyon. Ramoti hami Tuhan. Tangyang namion hupasatani marite Yesus Kristus nang mate humokop pani. Amen. Oke, mulai tegodang tu Pendeta LF Silitonga nama besa datang yang dihita membuka persejarata di persejaran pasiahon. Adong dua narasumber tambah dihita Pendeta LF Silitonga doho Pendeta DF Tampu Bolon na boy patorakon sada persejaran dihita di tikion di persejaran pasiahon. Tikion tab jahama persejaran di Sabat Botari namar judul Pinasu Pasu Manara Ro Marhite Hite Gowarni Jehova. Adong sautik patorang di son jamita na disuraton di bagasan buku pesalmen marhadomuan dohot hade bataun ni Kristus haburjuan na dohot hiras ni rohana di bagas joro ni di bata. Biasana dihita di jolma namar dosa sipata hita gale hapor satu tutuhan molodong sada tanukilan tu hita itorah itor gale sada itordang roah martang yang tu debata itorah itordang roh tu gereja. Nah di persejaran di hita di persejaran pasiahon hita akan matorakon sude akan di bagasa saminggu. Nah di patorong akan narasumber tolu narasumber Pendeta LF Silitonga, Pendeta Purba doho Pendeta DF Tampu Bolon. Tikion ta masuk ma persejarata di persejaran hari Minggu. Nah di patorang Pendeta Silitonga
adorang di patorang sautik persejarah di hari Minggu. Adong sada suku-sukun di hita, khususnya di pandita Silitonga. Suku-sukuna sangono namung pandita. Ahado na hinataon ni Jesus di si taringot dirina ima parmahan na dinggan. Baik, mulai marita salutna di akka sude akka dongan nama nyaksihon taringot tu diskusi persejaraan sekolah sahabat na dimulai sian channel Batak Ministry. Taringot tu persejarah ta ima di hari Minggu songon sada suku-sukun na di Papua ima pendeta Simanung Kalit na dok songonon salinai ulangi ahado na dihatahon ni Yesus di si taringot dirina ima si parmahan na dinggan. Molo hita bereng sian buku Yohanes 10 ayat 10 sada 1:15 di sini patorang ima taringot tu na didok di Yesus bahwa ibana si parmahan na dinggan. Mula di buku Yohanes 10 ayat 10 sada parmahan na dinggan do angguau ni na Yesus. Diamu akka sudi saudara-saudara nami mungkin heado hita sebagai parmahan. Baik parmahan ni lobu, korbo, jala adong do hea hubege na hea mengalami sebagai parmahan iba. Molo songon parmahan imana mangatusi akka aha nadi parmahanna. Bahkan mungkin ibana boy mamboto kebutuhan ni na perlu tu naneng si parmahanonna. Jala yakin doau akka sudi parmahan memikiri akka si panganon na hubar tu naneng si parmahanonna. Jadi ima nari alami akka jolma nahya sebagai parmahan. Dihita mau jadi buku Yohanes 10 nakini bahwa parmahan na dinggan ima nidokna Yesus Kristus ya sebagai parmahan na dinggan. Alanya dibutuh sudi akka sudi kubutuhatta bahkan secara terkecil na menekpe bahkan kebutuhan na tersendiri kita baik di bagasan mulut tak dibutuh Yesus. Ale mana do na mangaleo na dinggan pembantu loman rohani bana. Mulai tajamu saya di buku ayat 12 buku Yohanes 10 ala yang go na nyuba naso paman situ tu naso napuna biru-birui di dia pe roh babiat di tadi kondo biru-birui. Artinya kadang-kadang molohita sebagai parmahan mungkin berpikir ahana perlu si benota alai molo Yesus ibana sendiri rela marangna membena dengan tuhita aka nati dokpan ibana. Jadi dihita selalu na membagi persejarah perlu bayanon ketetapan dihita bahwa memang parmahan na dengan ima Yesus. Alesi patah mungkin kita sebagai akan apostle di Tuhan kita dilakukan sebagai parmahan menjadi sada suku-sukun di kita budo au sendiri sebagai parmahan na dinggan songon na ahan na nilahon ni Yesus ditiking uluna na mangalehon waktuna na mangalehon dirina jala mangalehon na hobar tu ahan na di halomoni di bata ditiki Yesus ima di portigion. Jadi mungkin songon na dibayan hatorangan nakini mulai tajaha di persejarah hari Minggu bahwa sada luar biasa ma gambaran na dibayan Yesus di mana sebagai parmahan. Jana memang nunga direncanaon di bata nang pehita jolmon demu tu melanggar. Artinya melanggar sian pati ni dibata ale nunga direncanaon di bata adong do
na di bata tu hita asa hita unang terus di bagasan pelanggaran dosa. Lewat pengorbanan di Yesus, lewat pengalaman hidupnya, sebagai imana idokon sebagai parmahan, mana perlu hita tiru di bagasan mulutnya. Mulai tajaha di buku persejarah sekolah sahabat di dokison, parsaoran na solhot di parmahan mina bolon, dohot tu biru-biruna, arida do di pungan ni biru-birui, namananda suara ni parmahan. Molo hita mengaku diri sebagai biru-biru, bahkan mungkin hita do Yesus sebagai parmahan tak. Hita ulona patikna, hita bagi suarana, jala posdor hatta, sudah ada di leon di debata tu hita pasti dibayar dengan tu hita colma. Mungkin om pandangan sanau pendeta semanung kade. Oke, mulai tigodang tu pendeta Silitonga na patorako sautik di persyaratan di hari Minggu dohot mabayan sada jawaban tu hita mengenai parmahan dadinggan. Mulai tu pendeta LF Silitonga. Tikion tas masuk matu persyaratan di hari Senin adong sada suku-sukun di pendeta purba sekaligusan non di patorang sautik mengenai ahado masuk di persyaratan tadi di hari Senin. Songon dia do amang pandita pajakon ni jolmai di Mesias na baen paluahon nasida ibanaro. Persejaratnya di hari Senin tanggal 26 Februari Mesias na marniae. Molosong suku-suku nakinay pasa ni pendeta Simanukalit. Suku-suku no bahado pajakon ni jolma. Tauk to mo joto dilipda. Bahado hita majakon parniayan ni debata tu hita. Tajakon do ringgam manang nadaon. Mulojol mata kacan no susado. Ale molo takaca dilipda. Bahado tu hita pajakot ta tu parniayan ni debata. Mau tahu kapas sejarah non? Godang edesa pesalmen patuduhon lungun ni rohana ala di tadi Mesias na marniahe. Pasal 22 ha surirangan masianik pita ala dohot denggad di bagasa bidwi yang dapat terpasada dohot ngolu ni Raja Daud alai holat tu hama matin Yesusi doti kosna. Yesus matang yang mengihutkan Psalm 22 ayat 2 ya. Kalau tahu pasajaran ini di pasajaran Psalm ayat 2. Kalau tahu yang tutu haporsuhon nanang di hilala debata humokot jolma. Kalau suku-suku bahado pajakon ni jolma. Ngahulang dauhi duita sen hapat majakon debata. Dauhi. Hapulson ala pasirangan ni Kristus dot amai. Buta pikir sonare. Ngata bo Jesus di subuh. Alitu lama laut menubus jolma, menubus manusia. Aturan na hita do na makilala. Hita do na mangay aturan na marniay tudusatta. Alimati Jesus dia penuh silang lahu mokopita. Bahar pajakon na mula matu kita sadiri kita sadiri jo merosong kita noeng salah padeta nagabe salah contoh saya ada contoh di bagas gereja sitiluon ikut tarida dosen hita sada contoh nama jakon debata di muluta marhite mengulahon naringkan songon naung di podahon debata di bagasa Kristus nagabe sio dingi jala singkatnya hita ape sadok dosata ditodo ibana silau sipati asa tertobus ibana hita sian paruhuman dosa ni sadok pinoparni si Adam rimas ni debata dopa dosa gombaran ni binatang na mangondam songo jonggi singa na marawang dohot biyang gobaran ni harimason
dohot hamusuhon ni jolma dopa Kristus na maralo dopa gulok-gulok na manggulmit jalagale di are parpudina. Mangulo dia di Bibel tabaca sibolis doin na songon singa na marawak. Alijol marpe di manusia di are parpudin de bata taberang. Tubuh Yesus laban halua tu kita manusia. Alena diulahon ni bangsoi songon gobaran na binatang na mangodam sujonggi singa na marawang tina tutumulo taberang ma dipasilakon de bata saya dipasilakon diribak jubahan na dibangun di halaki lamadua mabed jubaho lea hape nga di boto halaki na tasura di Psalme 22 nga di surat sejarah berikut nanongan nga sampai di bahan ikut sa keturunan ni si Daud do nagabe si Panobus Jolma si Palo Jolma adi bereng adi jahat aledang di jakon jadi melalui suku pendeta cuman kali nakingan wada pajakon ni Jolmai gimana masa alaison pasatu ita di sipula sotik di persejaran Arisinanon molo tabuka dimasuk Psalmen 110 ayat 26 pinasupasu manaro marhite guan ni Jehovah upasu-pasu hami mahamu akanasian bagas ni Jehovah dodo bata jalimana manodangi hita tabaton hamuma akka pelean pestai sahat rodi akka taduk ni langkatan. Jadi hita na mga rado ti patik ni debata na majakot debata o mataulahu pasu-pasu jala molo nadong nakaluar manang namasuk tubuar ni Jehovah do debata imana do manudangi hita ikot tatabatom men akka pelian pesta rodi akka taduk ni langkatan oma sautik pasejarah diari sinen maliate. Oke, mulai tegodang tu pendeta purba na otorakon sada persejarah hita di hari Senin. Baik tikion ta masuk ma persejarah di hari Selasa di tanggal 27 Februari namar judul totong marsihut di bagana na di patorang pandita Tampu Bolon. Adorang tadi patorang pandita Tampu Bolon adong sada suku-sukun di pandita Tampu Bolon sekaligus anon di patorang jawaban dihita na menonton video Advent Batak Channelon songonon namang pandita di dia baga-bagana jinokkonmu sian akka ayati tu bagasan ngolutta bersama tu pendeta Tampu Bolon. Mulai di pendeta Simanukalit na pasato tu kami uduk ni persejarah sekolah sabata apalitikion molo tetangi onaken suku-suku na di basa tu hita sehubungan do persejarah sekolah sabat tahun ido isi dia do baga-baga na jinakonmu sian aka ayat tu bagasan ngulum suku-suku no luar biasa ale gaya bisa ada suku-suku di hita adong do rekod ni rohata taring otu baga-bagai di hita tarik do baga-bagai di bagasan perngulota molo tarik koton tentu bu mahita marsitoktong ya di baga-baganai marsitoktong dakolam marsitoktong alai marsihohot di baga-baganai isi do baga-bagai di persejarah sekolah sabata di patorang tu kita terdumobi di piga-piga ayat di son alai tabereng majo di sada ayat naung ni Leon ni persejaran sekolah sabata di buku Psalmen 100 Psalmen 122
ayat 10 dan 12 itu sonon. Alani si Daud na posomi unak tulak kon bohim, unak tulak kon bohini na mini yahanmu, ya. Alani si Daud na posomi unang tulak kon bohini na mini yahanmu. Nung ngapola di warihon Jehovah hacitongan tu si Daud dan tagabon ubaon na sian pinoparmido babak pitokku di honap puna habangsay ngolotong diradoti akka anakmu padan nahubahen ni dohot panidanyokku na wajah rotu nasida anak nasida pesai hudul do di habangsam rodi salingling na nung ngapola maruari Jehovah jala ya saling na di Jehovah. Nah, siap persejarah non nung ngatakas taboto sebenarnya sian parpesal mepe marita na boson na si Daud nung nga di babotohon taringot tu baga-bagay ya nung nga di paboto taringot tu baga-bagay nagabe sada natahasi holo di bagasat panggulota ido alana dakolan marite na bosona si Raja Daud paboto tu ita ya di paboto do nung ngaroi bana jadi imana mabagai-bagai jadi jepe na Yesus nagabe si bagai-bagai tu ita Yesus Kristus anak ni debata sian pinopar ni si Daud bulu taberengi di buku Matius pasal sada udutna satu selanjutnya betul lo nani baga-bagaon marite surat ni si Daud di buku Psalmen ima anak ni debata di Matius pasal sada nunga diguari di surat songoni. Kalau di buku Kolose dokon diguari do ibana na perjolo tubuh sian nasa na tinopa ya jadi nunga dong gimana alai marite ite hajol maun di patridaun memana tu ita jadi takas teraboto bahwa sebelumnya nunga roke Yesus di paboton marite surat di Kolose alai di patolang musai di buku ni si Raja Daud buku Psalmen taringot tu na di baga-bagaw ni jala perlu taingot marite ite na di baga-bagaw ni narotu portibion jalan nam tahapor saya sonari totu ikol lam tahapor saya ibana luar biasa puasa luar biasa ala di bagasan hita jolma nasian orbuko perdosaon marite hite na rosi bagai-bagai ya dibaca sekolah sahabat dokon sebenarnya perlu do hita ikon mangaringi dirita roi bana na mangaleon haluo di ita patuduan holong na manalpon salu na akka dosata marite dirina ya dang dipadari dari mana rimas na tuita alai salah sadadik keaduan patuduan nama rimas na tuita di bagasan pergulut tahun sudenang baik di bagasan dosa ita tahu dari mana asanggiatnya kita di bagasan hausata boy marpos niroha di bana di bagasan adosauta pardosauta ita boy hita Roma dapoto ni bana bahkan sering suku-suku di tasadiring laimon alai saya ingot ma adong do debata naro toktong madungan hita adong do debata marita anak nai nagai bisi parmonang di hita ya jala dakola sonari tas parmonang harajonna di leot hita aduan asabu hita hot dia di riota na toktong maka porsiai debata
atau tong makasih olon ima baga-baga nang dilihat tu hita jala tapahot maha porsiota di bagasan ibana. Ayat terakhir di persejarah nalai sebasa toko tu hita di buku Kolose pasal sada ayat 16 tidak songonon ai maritesian ibadah do ditopa saluna na di banua gijang do na di tanoon na tarida do na sotaridai akka bangsa akka rajaon akka gonggoman akka parruason salu na do ditopa mariteti ibana jala marhapati at ibana laos dia 20 maritesian ibado padengganon na tudirina salu nai nang akka na ditano nang akka na di banua gijang dung di patupa dame marhite hite muder nasian silang nai marhite hite ibana doot hamu akka na holang na jolo jala parroha musuh marhite hite akka ulaon hajahatot di padenggan ibana nuaing marhite hite daging hajol maun nai dinamate i ibana lao pajonjokko namu badia jala so asurahan jala so si pisangon maradopon ibana. Jadi omma luar biasa na imana na gabe baga-baga tu hita bo hita malum sendo satta bo hita marpakirimot ibana dang tetap beta di bagasan habuk niroha ala ni dosa tajakkon maibana na di baga-baga hita marite ite tabajono diri talotong maradopon imana ima baga-baga di bagasan pargolota ima Yesus Kristus nangro na tatanda maritete guarna Mesias si palua di ta omma na boy sila no kapata hatorangan dia do baga-baga na tajalo ya maritete na di baga-baga oni ima Yesus Kristus di bagasan pargolota si ganung pari kahanguluan matajakon may toktong rodi sa ingilina mulate. Oke, mulai tegurang tu pendeta DF Tampu Bolon na potorakuan na takas dihita di persejaran di hari Selasa. Ya, mulai tegurang tu pendeta Tampu Bolon na tikion tamasuk mempersejarata di hari Rabu. Suku-sukun di among pandita Silitonga si songonomma sukunna. Songon dia do sasitongna hasitongan on di patubuhon tuhita hasonangon sonarina di bagasan pangetusion ni jolma namonang doi ia hajatan di pasama tu pendeta Silitonga. Baik, mulai mari kita saluhutna molo hita jaha di buku persejarata ima di persejaran dari Rabu judulna Raja Namanotong. Molo hita sukun isu do Raja Namanotong. Molo hita berang di Portidion gudang do akka pemerintahan bahkan mungkin negara-negara membayang sada kepemimpinan dalam bentuk raja. Molo warau sudia kapanikrata dia muaka Namanotong ima channel Batak Ministry. Kita jaha di buku Daniel pasal itu jala hita boto Daniel pasal 2 jala hita boto ma mimpi ni Raja Nebukadnezar. Jala hita berang cerita ni. Di sini dipatorang bahwa tingkatan raja demi raja yang berkuasa. Memang akhirnya di mimpi ni Raja Nebukadnezar adong ma dibereng sada batu terguling na manipa jari-jari ni patung na dibereng. On memben sada gambaran ma bahwa memang adong sada naso di boton ya kajol ma taringon tu batu na menimpa ima telapak pak ni patung na dibereng ni Raja Nebukadnezar. Na membayar sada gambaran dihita bahwa di batang ima sebagai raja na berjanji musia tu hita sona di rokna au na nek roh musia mangalapamu ima ita jaha di buku Yohanes 10:4. Jalan ita persejaran di hari Rabu na mandok kita bahwa
di ujung ni Portibion ima di haroro Yesus na padualihon mangalapita dan sebagai penyelamat be alai roh Yesus sebagai Raja Marihita na mangalehon kesempatan ditiki ngolutta asabui palenggaton sudi akka ahana hea kita ulahon di bagasan ngolutta gudang dua akka raja-raja nuangon na berhuaso baik melalui pikirannya mungkin model ni kepemimpinan dari bayan raja di kerajaannya dan pas songon ni dari halomon ni akan masyarakat ale beda do songon Yesus sebagai raja di hita bahkan dilihat tu hita sada kesempatan molo hasil tongan na dilon debata tu hita ima hita foto siang patik ni debata nama dok tu hita bahwa Bibel na ditulison siang ilham ni debata tu akka sude penulis ni akan daun di Alkitab ikobotot taron gurang do akka suratan yang ditulis di Alkitab mengenai Bibel na babotot tu hita sudena asa di bagasan ngolutta boy adong perubahan gudang akka joma nongon dan mempeduli ale debata lewat Yesus Kristus membain kesempatan tu hita asa di bagasan ngolutta na hita dalani perlu sejalan na di halomoni debata mal persejarah ta ima di Rabu idok songonan tu hita nang akka raja pardosa tahe di leon do partikia ba mungkin mau hita merasa pardosa bila debatado partikia tu hita asanggiat adong hamu baon ni roha kesempatan mo ni debata hita mana partikia na dinggan asa di bagasan ngolutta membain sada hamu baon ni roha mulai tajah di buku Mazmur 110 ayat na perjol idok dihita mangna buku pesamen 110 nunga didok Jahova mandok Tuhaku hundul ma hotu siamun hon paima hubain akka musum si degedegam ni patmu lapatan na hubereng siang ayaton bahwa debata mangaleon dihita kehidupan asaboy dan inggan hita ulaon molo hudul di sebelah siamun ni debata ima Yesus adong matikina molo memang roh pengunjunan tu hita dan ngamampain hita gebela mandele tetapi dah berjuang di bagasan ngolutta na hita alami ganu marsada-sada jadi napos doraku di hita sudina nga mabigi siaranon asang iat niyan hasitongan nasa sitong naon tubuh di bagasan ngolutta bahwa memang ngolu na hita dalani sebagai pengikut Kristus boy hita membayar nadinggan tuak kajolma jaledok musyidok di hita di buku persejarah ta pasu-pasu di baga-bagahon do tu sadok na porsea tu rajai ima isi Yesus saat tu sadario di bata mangalir tu hita pasu-pasu jangan dong marimba jangan dong imban tu akan namora tu akan napogos tu akan berpangkat tu akan jabatan na daw tu sudah salhut jolma di baga-bagahon di Yesus do ima pasu-pasui alei adong do si patahita lalai na menyambut pasu-pasu nelon di bata tu hita mulai tajam mesti di persejarah jala gok las ni roha di hita jolma molobui hita mamulahon patik nelon di bata tu hita jadi lewat persejarah ta ima di Rabon raja namanotto ima Yesus Kristus na paboto tu hita naro untuk padua halihon sebagai raja ama na dilotu hita adong sada tempat na disediahon di bata lewat haroroli Yesus
Mola hita na porseto di bata. Digama hita mengulauan akan mulutta. Sebelum haron Yesus na padua lihon. Boy mahita memperbaharui dirita. Boy mahita membayar sada perubahan di bagasan mulutta. Asa tamama hita diberi jolma jala memang hita sebagai naposan di Tuhan. Jala marhaposan hita tu debata. Asan giat di bagasan mulutta sada gambaran na dengan dijaha akka jolma. Mungkin ini gambaran senau sian tarimot pas sejarah tadi hari Rabu pendeta Ilutrismen Semanukali. Oke, mulai itu kurang tuh pendeta Silitonga na takasian patorakon persejarah tadi hari Rabu. Nah, boy mabai sada hapor setu tu debata. Ikion tak masuk mempersejarah di hari Kamis tanggal 29 Februari na dipatorakon pendeta Tampu Bolon. Tampu Bolon na boy dipatorang sautik tuhita di Kion. Dia kami matu pendeta Tampu Bolon. Baik, mulai di pendeta sebelum kali. Jadi Kion masuk itu persejarah sekolah sabata na berjudul Malim Rodi Sayelingna. Malim Rodi Sayelingna mangiuton orang ni si Melkisedek. Jadi luar biasa na ima Yesus nagabe si palua dihita dakkolan nagabe si palua dihita. Ya. Alai imana berbeda puasa EGB salak malim bahkan si tuan malim imana di. Ya. Pemirsa saluna nama nangihon jalan nama nonton Advent Batak Ministerion. Ya. Advent Batak Channel Ministerion. Sering do kita beranggapan mungkin ai madah Yesus nagabe si palua. Sidung selesai sudina. Kang taboto bahwa Yesus sonari naga besa da si tuani malim. Takkolan malim ada si tuani malim. Malim rodi cengeling na. Nah, menurut aja do di buku Psalmen 110 ayat 4. Ya. Sa tudro di pitu do songonon. Nunga pola maruari Jehovah. Jaladang tagamon sol-solanna bagina. Sayhodo malim rodi sengilingna mangihuton orang ni si Melkisedek. Tuhanido disiamummu ibana mga leksehon akka raja diari panoboni rimasna ibana madabu uhum itonga-tonga ni akka perbigu ibana mabahin guk akka bakke ibado mga rosak ulu ni tano adaran bidang inumon nama sian sungai di dalan ala ni pati bulonna ma muse uluna. Jadi saya hodo malim rodi sengelingna ima Yesus ya Tuhanido disiamummu. Nah bato tu kita bahwa debata panjongjokon sahalak ima Mesias ya rodi sengelingna sumurung ya sian malim saluuna mangiuton orang ni si Melkisedek. Jadi imana ma baga-baga nak tahu nak kaningan baga-baga nak kolan dagay baga-baga di dalay gabe sahalak malim na sumurong ya nanilehon ni debata nanilehon ni di baga-baga ni Jehovah si tua ni malim menyimpulhon ya menyempurnaon pasikopon balgani orang ni debata tu kita dak sidung ngagabe si balua alai dileon ni mana do dirina nagabe sada si tua ni malim pasikopon holongna ya diupayo sibulis doa sagabe tetap kita berdosa bangulaon hajahaton asa daw hita
manadikon debata alay dang di luas debata ya idoalana dang sidung debata padaridawan holong na tuhita. Jadi tetap do di rahot imana holong na tuhita ya pada na tuhita saat di papatar ibana terlumobi di parsajar sekolah sahabat tamar ite si Daud di baboto do ise situan malimi imana kena taja di buku pasal 110 ayat 4 ya. Memang di bangsa Israel gudang do akka raja bahkan tak oleh raja adong do malin bahkan ya adong do situan imat alai di salunai ya ima Yesus do malimon malim tugasna nabaruon ya molo sasahala jolma mardosa di palumeom ma pilihan jala di pasaha matu bakka malim pilihan itu akka malim. Jadi malimom ma mamilihon akka pilihan ni ya jala adong do sahalak nanegoran na Melkisedek molo di parsajarah tayo doktor Raja Salem manang Raja Jerusalem ya ima malim di bata alai namanguton ni mana namanguton ima korong ni si Melkisedek marite ite pasal 110 itakas tabo di bawah kita ya ima Yesus Kristus ya sahalak na sumurong siya na malimon nya kasaluna buru tabering ya anot tabering di tajaha di buku Heber ya di buku Heber itu alai saya na pamoto kita raja saeleng na rodi saeleng na nagabe sada malim ima Yesus Kristus di mana ma na sumurong siya nakasaluna ya siya nakasaluna malim na rong di Portibion akasaluna manusia di Portibion ya amalimon na luar biasa maradokon akan asing ya bahkan marite ite ibana amalimon ni Kristusi sumurong jala ikot apa itu dorwata marite ite kita aka naborsia. Jadi di tasonnari perlu tabo takas bahwa Yesus nagabe si palua dihita nagabe sada si sesa dosata ya nang di padatot tuhita dakolan nagabe sada pasidukon imana di utusan nagabe si palua dihita ala imana tetap dope patuduan holong na nagabe sada malim bahkan nung nagabe si tuan malim imana noai manggation saluhna bahkan mangiuton Imam Melkisedek. Idolane dokon di buku Heber pitu ayat 24. Alayang guibana alani alamian rodi saingilingna dang taripar hamalimon natu na asing. Ya. Kok do di mana malimon ini dak taripar tulakan asing. Di bahani terbahin ibado palugaon sandok aka nama jonohi debata marite ibana ya hamalimon na luar biasa boy pajonokon hita pardosa maradoko debata ai na mangulu do ibana toktong laho mangodihon nasida asit tuani malim na songonido tamadi hita ya ala imana badia naso mar laok naso mar lidang na mar bol na marbolat siat aka perdosa bahkan naung gabe tumibo siat aka banwagi jangi ya jadi luar biasa situ tudo ima Yesus tak mesiasi na dada ulang gabe si palua naung gabe sada perpadana dihita na tahasyolon alay imana tetap gabe malim bahkan situ ni malim ya marita ita imana gabe sada dalat dihita dalam madaboton amane bono gijangi naso pola ganup ari pasaton jumolo pelian ala ni dosa na sendiri
ya ibah ka irokon dungi alani dosa ni bangsai songon akka situani malimi alai sahali doi diulahon dina pinelehonna dirina. Jadi dakolan ganu bari songon diulahon ni akka situani malim sebelumna ya alai ibana sahali rodi saya ngelingna marlakuma haluar biasa on ni imana pasi kopon salinai balgani holongna tuganu pita. Jadi dita saluna kamanginang nama nangihon YouTube aparetikion ya Advent Batak Channel malim sayangilingna ima Yesus imana ma na pasikopon holong na tuhita imana man na nibaga-baga o tuhita ya jala ita ikon marhaporusan lam jonok maradopo di bana inoroni anggia ma di saluhu na ditikyon na manangi persejaran sekolah sabaton boleh tapakke kita talia rohatta ya talia nguluta na memang tutu hita makasi holon ima baga-bagai dada hola makasi holon baga-bagai alai taboto takkas balgani holong na tuhita asa tarpaso-paso hita ganup di bagasan parngulota rapdohot ibana nagabisi palurita omma persejaran na buhay pasadita di persejaran hari Kamis tua madongan kita. Amin. Oke, mulai itu pandita tabobolon na takas patorakon di hari Kamis kasimpul homma perserata di persejaran pasiahon dong sada kutipan di son idok sadok na tersurat di buku pesalmen ende hanakko ende lasmiroha ende puji-pujian dohot adung-adung ni pesalmen di hati goran dohot haluon tatangnya kon disi suara tangyang ni Kristus baen haluan ni portibion omma sada persejaran di hita di persejaran pasiahon na di triwulan pertama di buku pesalmen di hita amang dinang katanya aku sudah akka persejaran di hita di triwulan pertama asa buah asa haporset ka tutut tidak bata lam bertambah di hita. Baik, adorang to tangyak kita adong sada tambah-tambah di narasumber adorang sama tangyang enggak? Baik. Martangyang mahita na dibain tangyang pandita purba tangyang panutup Martamnya kita hari Tuhan Jehovah aduh mulai hati Tuhan apalagi dikit Tuhan sada persejaran sekolah sahabat Tuhan apa tol haso Tuhan di basu-basu do jolma Tuhan naro di bagasa guarni debata anggi ama Tuhan marhite persejaran hupu persejaran kami Tuhan nang hupasat kami mabuah kami Tuhan patuduh hordalan nati kosto kami Tuhan asaboy kami di siganu pare dilakka nami doh di palniulon nami ulau kami Tuhan ini marhite guarni angulon nami saling liling na Tuhan hupasat kami Tuhan anggi ama persejaran nang gabe sada sulu-sulu nami Tuhan asaboy manuguno kami lam tudenggan na Tuhan masugot rori harorom na paduani upasa tami-tameng namin makita na munong matutumoko kami. Amen. Oke, mulai tegurang tu pendeta Purba nama baik sada tangyang. Mulai itu narasumber pendeta LF Silitonga, Direktur Komunikasi Sumatera Kawasan Tengah, na bergabung di YouTube Advent Batak Channel. Tu pendeta Tampu Bolon, Gembala Distrik Bagan Batu, mulai tegurang na bergabung tu YouTube Advent Batak Channel. Ya, tuhita ruas ni Advent ya mangido kami asa hita like, subscribe, dohot makomen di kolom chat na di YouTube. Asa kami natulu
gembala sebarus do distrik Pakat boy membain sada persejaran di. Jadi mulai godang di hita na selalu mendukung kami na tolu dohot akan narasumber na baru na sada persejaran. Horas Madita Saluna.